Karbi Charlie Asong pen longle adui ahoya buthak Deputy Commissioner pen Chingki Chingwaipon. Karbi Anglong pen Meghalaya ahoya longli adui ahoya puthak lamki kedover penajok nonapor sitami joy pen bangso adui ahoya puthak khasi atum bidikang lim pen keklem bompu birta longsi bangso puthak Karbi Charlie Asong mate KSA Inglong pho atum pen patumi pai ni phai thomkep arni West Karbi Anglong Deputy Commissioner Krishna Barua along Chingki Chithan pedodam. Bangso along Hamren Regional Committee pen mei phu babul tokbi kongchun bang prosomto ingti kiridhon ronghang rupsing ingti lapen Hamren head branch pen mei phu Timothy rongpi kirison ronghang Mohendro be atum chetongdun lason si halapu khasi atum kaike amat adui ahoy alam ki kipa dower lapen joy pen bidi langno ke klemver abangke chokche lapen khasi atum lapu Karbi Anglong arlu nangki dodun bom atum ansitame longle ke nam penang dosi nonapor Meghalaya along lepu ke parlu ponji puke kechok chit hektik alamlo lasi lapuson asai langno abangke mathapon pedet nangji pusi KSA Hamren Regional Committee General Secretary Prosonto Ingtipen Sodak Pachinipon. News report Lutikimi News Karbi Anglong. Ini tum erangke pinilabang soladak bangso hongjai long nang litum acerap dun thekpo kicing sinal tum phan churoi lo asi pini nili la bangso long klam long pen pini monang litum nang karjo birta puthak nili kladak penang nil tum ka chini anang deng alam lun bang nil tum jitu non an kelong ana report bang nil tum pini alang li nil tum dak district administrative deputy commissioner mem pen tame pin nil tum chingki chingwai lo la sala so ka chingki chingwai alam the bang ke la poilo ke damtang nili tum ladak tuning het nili tum atumi apor niltum lada border along ko ane arong ke do niltum Meghalaya pen ahoy doi alama puthak administrative pen chenglok halada ka political atum nang thurpak pen niltum ladak Karbi Anglong long tame niltum ladak umla phera hawar cinthong hawar ahur nang pachudut tuning ta dolo lasi pining la puson tak si arlo pen alang litum non ke claim ke do ke nam aod adur ka chepalang no chibhong ka charbo asai selang tum claim bom niltum birta long lo aselang litum non Meghalaya government pen mate Meghalaya halada ka council atum non ke claim thuke alang litum halada letter issue sinon tarik isi lasa lahai hui ahoy doi puthak kachingwai kaching sai je phan joy pen alang litum non ke claim asai denglilo lasini litum Karbi Anglong long nang ke dodun Meghalaya rong ke doan dimasa rong ala chomanga rong khasia rong ke doan rong asara gambura atum han alang litum letter si alang tum ron krai pai claim lilo lasini litum lahai hui birta long lok la ke damtang tuning pen laso ahur chodut pen afit mate laso friend tame ningkan tame laso problem nang do bom pen afit nilitum lahai hui ke chibhong char ulok ke nilitum chokche pusi ingsamjin pen nilitum along le phelang kon se ke do ka bema Karbi Anglong arat ke thik ding kibi ki thi sarpi sar pura chini laplo lasi lahai hui along le phelang nilitum chinghonduk kachirai phan nilitum kaike tame nilitum Karbi Charlie Asong pen hamphang asong do an nilitum e oke pran tame chipidut pen tame nilitum lahai hui along le phelang nilitum cherai komji lasi pini administrative ladak district headquarter DC long tame nilitum kewang pen alang litum la tarik isi meeting nang ke doji pu puthak pini nilitum pen DC pen chingbai si la joy pen abang pu bangke nilitum kroidun de la pen lason asai alang tum aphong chokle bom polotang de la bangke dak central government do state government do both sides central government state government Meghalaya and Assam lapen nilitum ladak central government lasi alang litum chelang pet pen tamela Meghalaya government aphan bang lapange arsik jur pen selang litum han ingsai ponangji lapen pini ladak nilitum kewang pen nilitum DC membang alang li lam clarisi mate lam thisi na paklar dun do alang li risk nang chen dun lo je laso kewang joy pen jitu alang tum meeting ka doji nilitum Karbi Charlie Asong khaya mor bung punil tum Farukreser 1959 pen arjap thipsi pinyar ni anta wang bom lo lasi adui hoy kacherai kom aputha ka bangke give and take a policy nang klang kle ko pen sita minilitum e ok ev chiprin dut pen sita minilitum claim bom wang bom lo son thak sinon give and take policy nang klang det pen sita me kedam tang pinia son arni sita minilitum chinthong aha waralong haldak tame suluk sodak man sita minilitum chesong dun sinilitum methang along li tum cherai kom lo lasi non puthot second round third round nang le bom sinon penangan angdeng labang so give and take polisi bang joy pen ke claim pen alang litum ki ong ipine keng kam che yor bom lo la sinon alam nil tum puthot birta long thulo je
nona mat ke tok dak pen ke nitum birta long lang same khandulia nat bang ke nakapar lui phansi alang litum kabor ilo lapen halapu umat sabuda hala hayo huya long sitame ke dam tang me nang bor ibom lo lapen non sitame alang litum amu chidong prat si meghalaya tumpen nakabor ilo lasi nilitum karbilo charli asong pera bangke karbiang long along leya bangke cimun isit tanitum meghalaya phan pidun thek the lapen ladaken litum ke un an pen ke chesongi lapen meghalaya sarkar tumas me kachuning ri bangke karbiang long along le bangke nang parlo le det nangji chitu hala survey of india tengsi hala so tengsi banduri bangke kai ke dur thip nangji lapena bangke ethe nili labang so media hoi pen message kapale kangtunga bangke lapulo meghalaya along ke do mate hala pu pen ke wang khasi akorte tum do an sitame karbiang long long nangke dudun hoi pen bang sibang nai lapen ke dam tang history pen le tum lang dam sitame alang litum ladak ke ong dung tum ke karbiang long le sinang ka chun nam dun pen si karbiang long le hidinang ke nam dun pen si ladak nang ke do hala tum ke ladak long le nang ka do khol long le nang ka par lo pu pen le ke bang kali pode non alang litum a ot adur chelar si ladak ke meghalaya pu ka chi pu ke lake ke chok che hektik alam lo busini litum labang so media pen alang litum hata pachini lo la si chuning ri lo alang litum hasame peace and development akam si non BJP tum tak claim bom lo pulang te laso teng si dam nai suluk so dak bangke thang avedet ning lapena bangke meghalaya government sitame adui ahoya lampen bangke komentu neta politics pathu inang ne busini labang so media hin pen chuning rilo abatai batai sitame election ang le lo pulang te meghalaya nat komentu arni ma election ke do border long ke lamki ke do lo pulang te isu avedet lo malang litum tadi isu avedet lo ma kaprek alam alang litum haladak ame thanga hawar kaching thuria lam education alam hala pu pen leklem bomata adui ahoya lam bangke lake kachar bo alam lo la bangke suluk sodak alam lo lasila sona akhe no pen bangke politics pathu nang karbiang lo mas council ningkache theklong ele to ma CM sar sitame alangli kaike tame karbiang long along ri kaching hon alam the alangli mai along sitame ningje ver lasi halaso alam the bang alangli chi ot thipen labang so karbiang long along le bang chimun isi tame meghalaya chotkali nohok sitame ke pa kon ke dedi phan alangli cheklem nangi lapen ke jongsi non give and take policy along karbiang long je jongsi ke konun det do plote karbiang nitum karbilo charlia song open bang ke suluk sodak akaje song bang niltum deng vegi lapen halaso long ke nitum karbiang long ton mas konsesi adai che eneng pusin niltum pachin Hawar karbiri sonim sorong aji katalon ponjining kan surihini ra ingkorehini aparman aphan tirikam amai kesengpon Kewangji pri achiklo ang bong niphai hini lapen niphai phli an nithom aparman ingdeng thom kep hawar karbiri sonim sorong aji aliralon pen ketalon ponji ning kan surihini ra ingkorehini aparman aphan hamren hawar amai pen tirikam amai sengpon tanglo Bangso tirika mamai ke sengpon along arpu kache pek pedopon. Lason si maipu abangke MLA Rupsing Teron aphansi arpu pekpon lo. Son thak thak si sai angdeng doan ke pachun bonji aphansi tami preexam arpu chepekpon lo. Lason si Financial Subcommittee pen Convener Mongol Singh Timung EM Karbi Anglong Autonomous Council Het Singh Rongphar MEC Karbi Anglong Autonomous Council Lapen son thak thak si Sai angdeng doan ke pachun pon pameji aphan preexam arpu tami chepek pon lo. Lason si Construction Subcommittee pen Convener Lahore Singh Crow Commissioner Moniram Teron Commissioner Accommodation Subcommittee pen Convener Richardson Hanse Mongol Ronghang Water Supply Subcommittee pen Convener Bipul Kathar Moniram Teron Publicity Subcommittee pen Hundor Crow Hingchong Teron Decoration Subcommittee pen Convener Mary Teron Pi Katu Kropi Lapen Lason thak thak si kaprek arpu tami chepek pon rinti Pini bangke laring deng thongkep hawar karbiri sum surong je dak hamran aro long bang tak katalon ponji motor ini tarik thom tarik ti asoni sipete lo ke dem adem bangke habeng da sport complex long lo asipitu bang polaso choklim mesem pe ke chun ponji sipini tirgama mai seng lo elephant sim presena punang pilo la pani long eklem cari di ya tum kamera pe ya tum ta dak dolo la se ka do be chera ra pe pani ning thelo long ke bangki deng thongkep la so awar ka bin sun sorong je mesem pen amran aro long ta chun popo sin ning the pon lo pajol ke doji bangke tarik ni reception lo tarik thon chapate po tarik ki bangke kapijol lala ke sias lo da hamran habar mai presiden lang li kan je lam putak sin lita si lam the ji piduni pu mata athe na tu made we chini ni li phan rara tum ta anam he ju me pani pan
tahun kemudian long ta nak pedo lo dan council long ta ning patai thom ni do long lo em ni man lo asinol bangke rada hirjume peni pan MLA sini pan ang pitulo asi non lo malam nili mana last mana em puati nili 1 lakh ton ti long ni lakh sera turing ko long aso farman bang nili matha an matha lo nili mithang chukrodet plon te kalang lo lata ta nili rada farman isi mana aso anong age pikang ni pola asi malang le than lo lasi kadwe lakh sera suring ko farman pena bangke dengji so akram farman premium nili suring ko for people apan hamen lamera mai ada hamre na rolo pate niang ka karbi la mera mai uthedong lo ada bang grill ta nili suri thongkep nili pilo la penon tiar bom lo dan lighting pan kadwe suri thokarpti parum perkep lag sira suri krisir kep an bang nili farman rada farman maseli contribution cipikang po posimata si cipipo ta je non cipi cipi ateng lo non pan suri si dolang la bang nili trim tram pan so ni ta jingdung nang ko yu pula ga jekang nang kok lo so posi pini alang li so lampang dak potin li dalam pla cipilo ke dam tang ningkan trok serkara ini ningkan dengir so klam along ane kar biju tanjobat along klam matala dak ochotai pan chong pon lo tala so pen pini anian ningkan thongkep dolo kata pini la so dengir so klam along li farmana bangke pini anatum lepon serata la hello pini mai hamren lanon ke wangi deng thongkep hawar kar bin son serong ji trika mai ke seng along itum kaching honai ning kache thenai sar rup sing tron pen chak pon lo dengir so klam along le farman hadak premium jadi harus ya farman suring kor pho pinanyi che alangli anse kar bya khai yu tang jobat apendeng sompot alun atomo kapechan ponya phan isa adim isa long klam ning pulo la selang alangli hin pense non ke la dengir so klam along le farman jadi harus si premium pangke itum asa rup sing tron pense pipon phobose manalang si chak lo la si ning thelo si alangli phan son kaje chak dar pho sin ilang tumba langli phan choro lo alangli ki wang jana ning kan tame ki khi ke dam ke ro karan ke klem ke dam setame alangli phan rara tum boraju borali mane ahir ju me asonak thak se abe pidon toy sai pidon toy nang aselangli ki khi ke dam ke ro karan ta khi me rak me ran me phan se arna mahir ju me hang pi selangli phan ke klem ke dam balong ta te kuk te mang de phan se dili alangli phan ahir ju me hang pe lo selang alangli la so ciri paru siapaan premium ki pidet alangli secheta ke karbia khai phan mane aning kache the karbia khai ajo tang jo bat pendeng sompot kache patia long jok long klam along ka pithir thi phan selangli mane matha pon lo selangli phan nili alangli phan choru pon tum hawara mai hen pen